Шупашкарти Кремечке тӑкӑрлӑкӗнче тата Йӑлӑмра пурӑнакансене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтермелле. Урамсенче ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтармалла. Соляное микрорайонта пурӑнакансем автобуссем ҫитменнипе нуша кураҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтусем кӑсӑклантараҫҫӗ тӗп хулара пурӑнакансене. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков вӗсене тӳрӗ линире хуравларӗ. Телефон сехет ҫурӑ пӗр чарӑнми янӑрарӗ. Алла яхӑн ыйтӑва уҫӑмлатрӗ Алексей Ладыков. Пуринчен малтан хула администрацине Инна Ананьева шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Вӑл тӳрех виҫӗ ыйту пачӗ. Пӗрремӗшӗ – чукун ҫул вокзалӗ ҫывӑхӗнчи ҫӗр айӗнчи каҫӑра ҫутӑ хунарӗсем ӗҫлеменни. Иккӗмӗшӗ – чукун ҫул вокзалӗ умӗнчи тӳлевлӗ парковкӑпа усӑ курма килӗшмен водительсем тимӗр урхамахӗсене ҫывӑхри ҫурт картишӗсене лартса чӑрмантараҫҫӗ. Ҫакӑнтах вокзал таврашӗнче хӑй тӗллӗн ӗҫлекен таксистсем иртен-ҫӳрене чарса яла кайма ӳкӗтлеҫҫӗ, тет Инна Николаевна. Ҫак ыйтусемпе вӑл Ленин район администрацине те пӗрре мар ҫыру ҫырнӑ иккен. По дороге. Кивӗ автовокзалпа ҫӗннине ҫыхӑнтаракан ҫула чӑнах та хӑтлӑлатмалла, ҫутӑ хунарӗсем лартмалла. Ҫитес ҫулта туса паратпӑр. Тӳлевлӗ парковка пирки кунта водительсем хӑнӑхасса ҫитменнинче пуль тетӗп сӑлтавӗ. Кил картишӗсене машинӑсем лартса хӑварнине ырантан тӗп хула администрацийӗнчен ятарлӑ ҫын ҫитсе тӗрӗслӗ. Алза строительство компанийӗ панкрута тухнӑ май хӑй хыҫҫӑн хӑварнӑ ӗҫсене кам вӗҫлесси шутлаттарать. Акӑ Елена Анатольевна асӑннӑ компани тӑвакан ҫуртра хваттер туяннӑ. Анчах та строительсем ҫурт никӗсне ярса хӑварнӑ та ҫухалнӑ. Унпа пӗрлех Соляное микрорайонта та Алза компани ӗҫленӗ урамра ҫутӑ хунарӗсем ҫук. Хула администрацийӗнче ҫак ыйтӑва ҫитес ҫулта татса парӑпӑр терӗҫ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансен тата та ыйтусем пулчӗҫ. Тӗслӗхрен, 24-мӗш маршрутпа ҫӳрекен транспорт сайра ҫӳрет. Ҫуршар сехет кӗтме тивет теҫҫӗ ҫынсем. Ку ыйтӑва вара ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗнче Шупашкарта транспорт тытӑмне тӗпрен улӑштарнӑ май татса парӗҫ. Ҫитес ҫулта Соляное микрорайонта ача сачӗ тума пуҫлӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче аукцион ирттерсе подряд организацисене палӑртмалла, ӗҫе пикенмелле. 2019 ҫул пуҫламӑшӗнче вара ача пахчи хатӗр пулмалла. Тата ытти ыйтусем те уҫӑмланчӗҫ хӗрӳ линире. Хӑшӗ-пӗрисене вара вырӑна ҫитсе тӗпчемелле, теприсене татса пама чылай вӑхӑт тата укҫа-тенкӗ кирлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов.